Écoute maintenant, ô Jacob, mon serviteur, ô Israël, que j'ai élu. Ainsi parle Yahweh, qui t'a formé, qui t'a façonné dès le sein maternel. Celui qui est ton secours, ne crains point, mon serviteur Jacob, mon Israël, que j'ai choisi. Car je répandrai des eaux sur le sol assoiffé, et des ruisseaux sur la terre aride. Je déverserai mon esprit sur ta descendance et ma bénédiction sur tes rejetons. Ils croîtront comme au milieu de l'herbe verdoyante, comme les saules au bord des eaux vives. L'un dira, j'appartiens à Yahweh. Un autre se glorifiera du nom de Jacob. Un autre inscrira sur sa main, à Yahweh, et prendra le nom d'Israël avec vénération. Ainsi parle Yahweh, roi d'Israël et son Rédempteur, Yahweh des armées. Je suis le premier et je suis le dernier, et hormis moi, il n'existe point de divinité. Qui donc, comme moi, peut annoncer l'avenir, qu'il le proclame et me le démontre? Depuis que j'ai établi le peuple antique, qu'ils annoncent les événements futurs. Et ce qui doit advenir, ne vous alarmez point, ne tremblez pas, ne vous ai-je pas depuis longtemps fait entendre et annoncer ces choses? Vous êtes mes témoins. Existe-t-il une autre divinité que moi? Il n'y a point d'autre rocher, je n'en connais aucun. Les fabricateurs d'idoles ne sont tous que vanité, et leurs œuvres les plus précieuses ne servent à rien. Leurs propres témoins ne voient rien, ne comprennent rien, pour leur plus grande confusion. Qui façonnent un Dieu, qui font une idole, pour n'en retirer aucun bénéfice. Voici, tous ces adorateurs sont confondus, et ces artisans ne sont que des hommes, qui s'assemblent tous, qu'ils comparaissent. Ils trembleront et seront confondus ensemble. Le forgeron façonne une hache, il travaille avec des charbons ardents, la façonne à grands coups de marteau. La forge son bras vigoureux, puis il a faim et sa force décline. S'il ne boit pas d'eau, il s'épuise. Le charpentier tend le cordeau, trace l'image au crayon, la façonne avec ses outils et la mesure au compas. Il lui donne une figure humaine, la beauté d'un homme, pour qu'elle réside dans un temple. Il se choisit des cèdres, prend des rouvres et des chênes, et fait un choix parmi les arbres de la forêt. Il plante des pins que la pluie fait croître. Ces arbres servent à l'homme pour s'en chauffer. Il en prend pour se réchauffer. Il les allume pour cuire son pain, mais aussi il en façonne un Dieu qu'il adore. Il en fait une idole devant laquelle il se prosterne. Il en brûle la moitié au feu. Avec cette moitié, il rôtit sa viande, il prépare son repas et se rassasie. Il se chauffe aussi et dit, « Ah, je me réchauffe, je sens la flamme. » Et du reste, il fabrique un Dieu, son idole. Il se prosterne devant elle, l'adore et l'implore, disant, « Délivre-moi, car tu es mon Dieu. » Ils ne savent rien, ne comprennent rien, car leurs yeux sont scellés pour qu'ils ne voient point, et leur cœur fermé pour qu'ils ne comprennent point. Il ne rentre pas en lui-même, n'a ni l'intelligence, ni le discernement pour se dire « J'en ai brûlé la moitié au feu, j'ai cuit du pain sur les braises, j'ai rôti de la viande, et l'ai mangé, et avec le reste, j'en ferai une abomination. Je me prosternerai devant un morceau de bois. » Il se repaît de cendres, son cœur abusé l'égare. Il ne sauvera point son âme, et ne dira jamais « Ce que je tiens dans ma main n'est-il pas mensonge? » Souviens-toi de ces choses, ô Jacob, ô Israël, car tu es mon serviteur. Je t'ai façonné, tu es mon serviteur, ô Israël, je ne t'oublierai point. J'ai dissipé tes transgressions comme un nuage, et tes péchés comme une nuée. Reviens à moi, car je t'ai racheté. Cieux, entonnez des cantiques, car Yahweh a agi. Profondeur de la terre, éclatez en acclamation. Montagne, faites retentir vos louanges. Forêt, avec tous vos arbres. Car Yahweh a racheté Jacob et manifesté sa gloire en Israël. Ainsi parle Yahweh, ton Rédempteur, celui qui t'a formé dès le sein maternel. C'est moi, Yahweh, qui ai créé toutes choses, qui seul ai déployé les cieux, qui ai étendu la terre par ma puissance. Je déjoue les présages des prophètes imposteurs, et je fais délirer les devins. Je fais reculer les sages et change leur science en folie. Je confirme la parole de mon serviteur, et j'accomplis ce que prédisent mes messagers.
Dieu dit de Jérusalem, elle sera habitée, et des cités de Juda. Elles seront rebâties, et je relèverai leurs ruines. Je dis à l'abîme, dessèche-toi, je talirai tes fleuves. Je dis de Cyrus, il est mon berger, il accomplira toute ma volonté. Il dira de Jérusalem, qu'elle soit rebâtie, et du temple, que ses fondements soient posés.